Gigi empatnya blobor lur. Kita cek apakah gigi uang. Kita cek gigi-giginya 1 sampai 10. Apakah ada yang rusak? Tadi yang tidak bisa dipakai gigi 4. Kita cek apakah gigi 4-nya remuk, rampal. Kita cek dulu, bongkar dulu. Kendalanya dimasukkan gigi 4 enggak jalan. Dol. Aku tripod lah. Tuh, guys. Kita macet lur. Macet di Kumbatan uyah. Ya lur, alhamdulillah sudah mulai bisa terangkat dari kamu Ci ya. Sudah keluar. Lurus mahal mesti kesuk ya kan Bos, iki bos. Panas ceket. Ini jam 6 sampai jam 12. Kamu betul Supra berarti. Rencana apa tak tekone Supra iki yo? Itu gak anyar ya.